Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramnok jeri ngasi sumahausango Minoktuna Nisani kunga manga suba tangkak amok putuna lagjeri mayam punna taminarasi sangsarda leiba amamba angan bahaiba sinani nongali namitare thabak tawwa hipa jaba nima korong mana jangkiba leiba anina pumnamak tangpani adubu amamba matana kupsinduna laikhraba hanjaba thiba karisu ude supnagi amamba du khagni magi sangsarina leiriba kadaidano haiba khangde mit mapasida phimana ka hena chena kisinduna mittu lengba phawba ngamda amamba haiba amamba duna kupsinduna thambiri singtha kadaidano mana leiriba ma khangde makut anidu tungda punsinduna makhong ani so lengba otpa ngamda phajinduna thambiramli wahai ama haibage khodong chama pidanaba matagom machinso black tape amana mensiladuna thambiramli ngasai mana garida kakhatpada nupa ama gari manungda yaungduna leirambani man hek changakpaga nupa duna mabo punaba phanaba jangsalakpadu gari thongna singthana masangak thongnaba honabada khongpangna thabakda gaubududa gari du khamduna nungthangna jangsilaknaga makhoi ani changduna mabu phakibani gari khamduna khongna mategama pusinduna changlakpadu thong hangdokpagi makhol amadi takibani adudagi ma khangen insilaklaga leimaida mamaina kanduda opsinduna tabani makhong makhoi loina punsinbo ibana lengbot pangamde nungthangna wa amata hairamda thonglon sinbagi makhol amata halamlaga chatkibagi makhol du tahauri phana kuina mana maphamduda machi lengba ngamda leibadu kanana so kaiso kaimta haide khanjal ama phawba taba phangde ichik che e kaujeng harongna makhol thokna khongbagi maikai mari magdanin bagum tawri sinthalai jaba pangal pumbo puthokduna punsilaba matung makut makhongduna thokna bahonabani adubo pai leitri mana kisu tawwa ngamdri pi mari khara meki kisilliba phiduna koppa thungdaba majit tudagi darakabani khajai tuda khanjal thokpa sangamda dasingna wari singtha ahing chupa kaplam laga waramali tumthakri kaina thangda kayam kuina tumtharurabano gyan tadri thong khangang hangdorakpagi makholduda makeup thorakli chimna tuduna leibo ibana machi khajik phawba lengba ngamdana tuduna leiri khungwa makholda jangsilakduna magi mai manakta phamtharakpagi saw mama phangli mangaktu thangatuna tanaba hotnari waba khangbaso khara tamgadawni nupine haidana maharani gumna napunsi chuppa leibadi kadaida yartage haukiba tangkhai amang nungairaso haujiktagidi nangi nungaiba pumbado aina mullagane lawradawni nasana yanam pidraso aina mullani upaide leitene do nakrem haigrana duna hairaklibadu nungthangni haiba singtha khangi wangangi haiduna machindagi haina tawrakliba maongduda nungthangna machinna naplima black tape du khangset setokli naraduna singtha mamai sukjenuna khangli second khara jaina khanglaba matung tapna hairakli nungthang najana khonjal deibu khangba ngamba good nangi kana ba kaino ai basumna thamaga nangona phangibse kaino ha ai bu thado kanna nganganu da nangna kana ngangaso kanamna ta daw leite tapna aiga nanga khak tanaba mong thaina si nupa moina na thongna di yaujega aiga mana pi macha amada na thongna puthoktuda thongna phaba sariba na tiklerdi nupa thokna nangna ngam mangom na taw masidi huran bagila chatni sel baiba mayam ama leibak sida leirisa huran bangaktani aina ige pamba phangnaba honabada nupa thokpa thoktaba kaisu darkaroidi aigi haibabu aina pamiba poto adu phanganga loiri aingonda gi nangna pamse kaino nangi chat nangtha lawan aina kana lawan haidana nangon haikraba natro lamdam amata dagi haumina duda leibak amada da chawinari bai khoibu minungsi khajik phawu poktaba sama dagi so hena ton masani dangdi sa phawbane matang amada minungsi puthoktuna utpane ainga pamabom namba nangonda setana mulliba nangonda ina karamba maongda minungsi lu haibano
ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯅꯁꯥꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯁꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯡꯈꯤꯕ ꯈꯛꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯠꯄꯨ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯀꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯡꯊꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯝꯅꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯄꯪꯕ ꯂꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯪꯕ ꯖꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯣꯛꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯊꯥꯡ ꯅꯣꯛꯑꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒ ꯁꯨꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯉꯨ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯛꯄ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯅ ꯄꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯨꯡꯊꯥꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯊꯥꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯉꯛꯇ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯀ ꯅꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯤꯡꯊꯥ ꯃꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯒꯤ ꯖꯨꯕꯥꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯔꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯔꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯠ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯥꯟꯖꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯐꯨꯕ ꯄꯦꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯈꯣꯡꯎꯞꯅ ꯀꯩꯅꯦ ꯁꯤꯡꯊꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯏꯜꯂꯝꯂꯒ ꯂꯣꯡꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯇꯦꯞꯅ ꯅꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯅꯨꯡꯊꯥꯡ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯅꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯅꯔꯛꯂꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯤꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯤꯈꯨꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯦꯟꯕꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯗꯕꯒꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯟꯅꯔꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯦꯟ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯔꯦꯟꯇ ꯂꯥꯛꯍꯜꯂꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯝꯂꯕ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛꯇꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯦꯟꯅ ꯏꯆꯥꯟ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯉꯝꯕꯒ ꯅꯪꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯦꯟ ꯅꯆꯟꯅ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯇ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯁꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯛꯑꯅꯤꯌꯦ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯣ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯆꯥꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯝꯍꯜꯂꯒ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯂꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ ꯀꯩ ꯋꯥꯏꯗ ꯊꯤꯔꯨꯔꯒꯦ ꯁꯨꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯨꯡꯊꯥꯡꯒꯤꯗꯗꯤ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯅꯨꯡꯊꯥꯡ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯡꯊꯥꯒ ꯃꯨꯛꯅꯈꯤꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯁꯅꯥꯅ ꯄꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯝꯄꯥꯛꯇꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯨꯞ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯥꯛꯂꯣꯕ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯉꯝꯕꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯍꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯆꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯍꯣꯏ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛꯇꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯉꯝꯕꯒ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯦꯟꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯣ ꯒꯦꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯝꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯇꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯕꯔ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯥꯝ ꯆꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯈꯕꯔꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗ ꯎꯞꯂꯤꯕ ꯁ꯭ꯄꯦꯛꯇꯨ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯌꯥ ꯌꯧꯅ ꯆꯤꯡꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯉꯝꯕꯒ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯦꯟꯒꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯈꯥꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯈꯕꯔꯗꯨ ꯊꯨꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯦꯕꯜꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯤ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯛꯈꯪꯗ ꯃꯃꯟꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ ꯀꯩ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤꯅꯣ
Wa amata hainada Braden hana jangsanduna phamdana leiriba nongthanggi furitki color du pairaga jingkhalaga lemon khumningbagi maina omkhatuna jaklaba thamoidudagi tainafam oiduna dasanduna leiriba kinduna yet thangba khajaiduda thilakli Braden color pairamdrabadi phanayamna sangna chenthokduna dana wajani adubu paiduna ngakpoibana adumna dabamakti tahaudre machinagi e khara chentharakli Braden sauna makut ani changduna nongthanggi color do paiduna mitlaga hanglakli singtha kaida le singtha kaida thamge nangna singtha kaida thamge tawrakliba Braden gi matungduda asawba magaloinana nongthangna Braden bu thabakda makut ani changduna namlaga khangin inthorakli tungda lepa ngambana Braden bu dudana bahaidana ngakpirakli mathong maram khangdana noin hekta dumaina tawba yaba miroise angang macha pet pet lawba nagda nakun hekta pangsok sok pa yaba ne khanbro nonsense Braden makut ani kudum tasenduna sauna changsange tawbado ngambana pharakli Braden bu maningda haipe jingthaduna thamnamnaga akhongdu tamna tamna thangladuna nongthang tamna changsalakli nongthangdi makut kudangi purit ki mapado naladuna semli changsalakli ba ngamba bu hanna yinglakte mabu nangna lochinuna thambana nangi phaba kari soiroi aikoina lemna hairingai nangna mabu puthoktura aikoida sinau nathoi macha do kan biramge kaiguma nangna ngamnabani haiduna lotke khalaba nangna tawgiba thaba khudimga jingthoroktuda nang yamna waba mafam da tagani nasana khangna awafam da taningdredene sangtha puthoktuda aikoida sinau Nengi sositira ha nengi sositira raba phai phai mi mabu mathong maram khangdana blame tawba nakhoi baina police kauduna hojik khudak sida phangi ngamoi gaina khanbro aigi call ama khakta inak sida second phadana yorokani habase noimte khangdrene ngangna khongrau pocket homjinduna pholok thoke tawbado brenena phana puna yada jangselakduna nungthangi thabak mapamaktada makhongdo wangna thangatuna force kana kautharakli nungthang ngakpa ngamhauda laimaida longna tai handakti ngorok ngwa phurtuda Braden gi khongok ki mami mayek singna taduna leiri nungthang sa sawbana makuna pariba phonduna Braden tamna nanglakli laithokpa nanghauda laibakta pali phone gi matai oiba mapaduna thengboibana e khara sathokle adubo hanna yengda changselakduna nungthang gi mangaktu makut yetuna pairaga thangalaga sauna ngangduna hairakli aina limna haidigai nangna limna puthorpana namgi kana boigani Chawraba pambomduna thangatpado masal khara tongkatuna chongthokduna leirabani ngamaso handakti khambagi mahot changselakduna makhongna lengmai thingnaba honnabada awaba mo oiriba nungthangi nakana lepladuna sengna khomo singtha kaida lege ai bathado ko natrade ifun phuna ngangna honoragliba machinduda ngambada mo khonamna thajalli ngaksamda paiduna thangalamba Braden so ngambana pisilakpa saphodo galoinana nungthangbana kanna langthorkli nungthang sor honba ngamda second khara leirubagi lok khuduna makhana taaduna lei mapandagi langnabagi makholda nupani kha mapanda thoragli nungthang de leimaiduda makona ngaksam paraduna tarambado bada jangsalakduna nungthang ba hogalu haiduna hogat halli nungthang lok som khurambadai mamitu khana ani duda yenglaga singnaduna hairakli Noi ani ina kadog yango ani duna jangsan ge tawbado nakanda nungthang bangak tuna leplamba nupa ani duna ningthina train tawraba mali jangsalakduna ani dugi thabak duda phatphat kawrakli ani du jamanana longna tai ngambana maningde yabliba nungmaidu satokduna ani duda namlakli ani du khulai makti yaroktaba mali maning khajik halli ngasi nongmagi matam pige ngasi haiba numit chena loiraga hayeng haiba numituna lakpada kaiguma singtha boy khoda sinadraba nang dilayardana nanga mari lainaba amada hingani haiba khangano this is our last warning ani du mamai leituna thokre gari leiriba domda gari da kakhatuna gari du thauduna maphamdadagi thokre thawdokriba gari dugo khana yengduna nongthangna nakandagi nupani du tanam hairagli gari ready do police station ga chasi somdana yai farel so singtha mangkibagi paudi phanglabadi adugo magi mathongna te khana thoidokna wakhal hena khanjanbadi tawrudri nungai taba phawdabadi nate adugo magi oiba upai leiru haiba wakhal sida ma kanada so kaiso haidabani thabak tawa mi ma soibana simada chingnei haina pinpoint tawgadaba mi so leiti
Singthagi wana maromda thamkhraga nakna loinaramba sanana ngasi mangondagi yamna lapna leikiba mana kadaida leikriba haiba mafam phawba khangba ngamchadrabado thamoida tasingna ningamdabana thalli mana migi wa thajaduna ngambaso khut tharabado magi yamna jawna asoibani haina mama thanata yamna waraujabani ibunga ima ija khak leibasida nangna gaishu khangchinadana som leibase ima nungaitiko angang macha maksunate imagi bunga nangbo gyan taro kaidoge nama hanubi aibu kayam koino othiga haibano nangbo as kainema kaino ngangi miyamdebo ahal oishilaklebanida imaudo pamnene imaugi shamagado aiso hinglingai sida phangningine imitaishuna chen chongduna sanabado imaso mitta uningline hei matam walida ima chahi 19 suraba nangna haujikpu matam walibra kana ngai ki haibano ne nangbo as ima as agane yarareko nangi khangna jaba nuksina ba leiragana aingon hayu kaino nangna pamado karino do ima da hairu nangi khangna chana bado leitragana imana ichagi imau ikhut jabi sakchu watabi mathini dana haujik ayum panbagi wakhalai trima matam yorabasida nangna wakhalai cha hairaga tokpu yabana tene hei imana ima oige haibada harau harau yarakadaba mi yamna leiko nangna da hoi hayu ai chalaga haujik hekta hairuge yare baima hekta henjelakpana tin hei icha sanado leijaramnadi mangonda loinane aigi pendaba mayamse hairaga khara nungai jabani haujikti icha du so kadaida leikrabanu khangdi mai mahapapi gi nungthang haiduna icha do hek leiba ngamdanaba otpadane mafam marang khangdana mangkhridana akoina su iral ithum yamna leidana aduni adani haidana ngangnaruba ngambasu nati kaishu tawba ngamdana adum yengduna khangna una lon thokdaba mittangba migom adum lehawridana se yaifaral do wangang lakri mama deng lama mami to leithokduna atopa mada yengkri matam mamagi thokiba thodok singdoning singduna koktuda kawa naidana mami masemgadnaba honaringai mama na makhamuk tarakli lambi phawdana chatpase lawyai leiba makhoigi yumdaw hek ubada ichanu tening singla ine akoina kashu tawba ngamdabanina aikoida paama kai mahairakpasu tawkhidreda kadaida ba leiribano angang nupaduna kamaina tawkhraba gyan ga tadre tawrise mama na nganglibadu tana yaifarel phan machadu da phamlambado haugaladuna yumdadagi thorakli mama do machana haugatuna thokibaduda kadaida chalibano haiduna lahobani adugu yaifarel mama na lauribado hanai ngamdre wahi amana pakom pirambasu tawda adumang maphamdudagi thorakli makhongna puduna yumgi inkolwang malalakli nageta kana leiba mangonda kari hanghangba kari haihauba haiba amata hanna yinglamda makhongduna makoigi yumga panglap-lapna dana leiriba nungthangi lautang sang matam amagi sanagi yum oirambadu dalakli laptak yumduda ubada pukningdu nungsihalli yumdugi changphamdu yaurakpada ngahak wakhal khanbani changsira changwisira haiduna khongthangdu yumduda chingsanbago yaifaraldu changnakli yumdugi mapanak salakpada solonduna leiribadu yaifarel ui sololi khangnabaso adumau changsalakduna mangolgi kaitharaba semjinaba leitraba isangna pumsangsangna uraba mangol machiduda tapna phamthei akoibadu muktang koini yinglaga tapna machina soli chana kamthori kenangba mana wahai khara machinagi sonkibaga ikuidana imunglomdagi sor chawna honbagi makolama tarakpaduda yaifarel ikhangkhangna phamlambadudagi phok haugatuna imunglomde yenglakli